Merhaba arkadaşlar. Bu bir müşterimizin süpürgesi. Çekmiyor şikayetiyle geldi. Arçelik 2300 watt bir süpürge. Artık biliyorsunuz bunlardan yok. Wattı düşük olan süpürgeler var artık. Şimdi bu süpürgenin derdi çekmiyor. Şimdi elektrik süpürgeniz markası ne olursa olsun eğer çekmiyorsa öncelikle yapmanız gereken süpürgenizin filtresini ve torbasını kontrol etmek. Bu süpürgenin torbasını çıkarmak için şöyle bir kaset vardır. Buna kaset diyoruz. Toz torbasının kaseti. Bu kaseti yerinden, yani toz torbasını yerinden çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi dolmuş. Süpürge bir kere dolmuş ve süpürge ne olursa olsun sürekli çekim yaptığı için tozlar şöyle tortu haline geliyor. Böyle bir süpürgenin çekmesi mümkün değil. Bu bir. Bu arada bilmeniz gereken, eğer toz torbanız yırtılmamışsa onu tekrar kullanabilirsiniz, tasarruf. Yani bunların içinden çıkartabilirsiniz eğer yapmak istiyorsunuz. Gerçi çok pahalı bir şey değil ama hani yenisini almayayım yine kullanayım uzun süre, ya da çok ihtiyaç duydunuz ve toz torbası bulamıyorsunuz, süpürgenizi kullanmanız lazım. Toz torbanızın içini boşaltın, tekrar takın, kullanabilirsiniz. Bundan yana hiçbir problem olmaz. Yalnız dikkat etmeniz gereken, süpürgenin motorunu koruyan şurada bir filtre var. Bu filtreyi de çıkartıyoruz yerinden, gördüğünüz gibi. Bu filtreyi arkadaşlar buradan çıkartıp istediğiniz gibi yıkayabilirsiniz. Bunu yıkayabilirsiniz veya yenisini alabilirsiniz veya bunlar böyle set halinde satılır, alırsınız, arda arda istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Şunu istediğiniz gibi suyla yıkayıp, sabunlu suyla yıkayıp güzelce kuruladık, yani kurumasını bekleyeceksiniz. Kesinlikle ıslak bir şekilde bunu yerine monte etmeyin. Aksi takdirde motora su gider ve motoru yakarsınız. Kuruduğundan emin olduğunuzda, bunu temizledikten sonra kuruduğundan emin olduğunuzda şurada gördüğünüz gibi motorun kendi yeri var şurada. Bunu temizledikten ve kuruttuktan sonra bunu yerine takıyoruz arkadaşlar. Bunu taktığınız zaman, yani filtre temizlendiği zaman oturttuğunuzda düzgün oturduğuna dikkat edin. Yani bu filtrenin toplanmaması lazım. Toz torbasını da tekrar temizledikten sonra yine yerine yerleştirin. Bu süpürgeyi çalıştırın. Süpürge sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Toz torbası alana kadar dediğim gibi torbanızın içini boşaltıp tekrar kullanabilirsiniz. Bunda hiçbir sakınca yok. Tekrar kapatın, çalıştırın ve süpürgenizi kullanın.